makan pangsit ya. Coba lihat. Enak kah? Enak? Enak. Oke deh, terima kasih.